ni tipara sarok jese pungla ma khulai rumani script sanai tei kutung saljago bujago tokjago jese pung ongdi jeng aro rumani script maya tani bagoi jeng Delhi thangai dol kaisa sini manthai tonthai nango hinai bi phaikengke ar dol kaisa thangai nangya hin sayo kai jeng obo hai tahai manna ba rumani script mane sini kokbor kongno English okhor bai sijanai sini kokbor kongno English okhor bai sikai tipara sarokni wasala ham obo tipara sarokni yoksamung mani manya obo se jeng kaso jago hingke nini tipara line greater tipara line himani obolai obo to sana kokoroi nono pura joto kichu yakai mani haise kalayo birat gorja obo hingke obo bor mannani sadharon kiasa sini bo asu labia bongni bo asu khotia rumani script himani obono se rojak gya sini bai jeng se kasolayo hinoi news rogo nungoi tongo khanai tongo sini bai jeng se kasolai pu hingke ar tamano manna ba sini bai jeng se roya sini bai jeng se kasolayo tipara sa manthai tonthai sini tipara sa daku buku ani ba ani saksalai rok nong jese pungla maklai surilai bujak tokjak tei kutung saljak phaiong sudi jeng aro maya iha ulta balta 100 bar philang balang philjapung jeng maya jesepung salai di jeng maya tani bai maya sini bai jeng se kasolayo hingbai tahai manna ba obo nani kok kha sungno sini je tipara sarok tei rumani sanai rok ayok lokthong tipara dafa ayok lokthong hambai jotono asung.